Хаанабши? Юун болооб бэ? Һамгамни һамгаяа абаха байгааб гэжэл байна гү? Эжы гэнэ гү? Һамга абахаш, абахаш, хүбүүмни, халта тэсэ хүбүүхэмни, за гү? Үү, энэ мяхаяа юундэ эдеэгүйбши, юундэ хужажалаад хаяжархёо гээшэбши? Агада ама ангайдаа бэрхэ болохош. Мяханиинь гашуун, эльгэниинь хатуу, оройжо шанаһан өөхэниинь хуу шатаранхай, ондоо мяха эдихэ байгаа. Мяхыень муухайгаар шанахадагтай, хуу арһа мяхыетнай хуулажа хаяхаб. Ойлгоот? Үдэрэй 10-шье хони баряад, эльгэ бөөрөөр ганса хүбүүндээ эдюулжэ шадахабди. Кукареку! Энэ Петька шэнги олон һамгатай хадаа хэды гоё ха. Хүнэй шэхэд үлеэрхээр үхэрөө яндуул гээшэбши. Бэшэ, яахим, шамайе шэхэрээн хүбүүн байна шуу.